Bayangkan, pesawat jatuh sekejap setelah take off dan hanya satu orang selamat. Itu kenyataan tragis pada 12 Juni 2025, Air India AI 171 dari Ahmedabad ke London mengalami kecelakaan fatal hanya 30 detik setelah lepas landas. Penumpang itu adalah Viswas Kumar Ramesh, pria 40 tahun, warga Inggris keturunan India, duduk di kursi 11A berdampingan dengan pintu darurat. Saat kecelakaan, pintu darurat terbuka karena benturan. Ia melewati pintu itu dan terjatuh dari dalam pesawat, lalu berlari di antara puing-puing. Ia mengalami luka di dada, mata, dan kaki, tapi berhasil diselamatkan dan dirujuk ke rumah sakit dengan kondisi stabil. PM Narendra Modi bahkan mengunjunginya, mengabadikan kisahnya sebagai The Miracle Man.